Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Йӧлэсь зӧкталазэ эскерон шуэрес учырен берытскиз. Песянаез доры Дэбес ёросысь Бадӟым Кизьна гуртэ вуэм 8 аресъем пияш йӧ улэ кошкиз. Шоркарысь куноез 7 аресъем Данил Тронин поттӥз. Елена Плотникова тодматоз пичи героен. Данил Тронин куинетӥ классын дышетскись пиос пӧлын тужгес но пичи мугоро но чиед. Уд но малпа, шуэрес учыр дыръя солэн кужмыз тырмиз шуыса. Нош ӵапак солы луыса, эшез, песянай-песятаез доры кунояны лыктэм пияш кышкыт учырысь котмыса но кышкаса гинэ потӥз. Шуэрес учыр луэм нуналэ соос гурезе нискыланы потӥллям, йӧлэсь зӧкталазэ эскерыны шур дуре васькиллям. Йӧ, ну, сали, йӧ бадӟыме, и отын дырка, и отын пась потӥз. Бӧрысь мон, Илья отчы мынны ӧдъяз вал, проверить карыны лёдэз. Мон сое уг лэзиськы вал, но со мынӥз. Со пыжез тӥнась понӥз, и йӧ пилиськиз, и со усьыны ӧдъяз, и кутскиз. Мон ӝог куасъёсме кыли, киме сётӥ солы и поттӥ сое. Пиослэн чыжы-выжыоссы учыр сярысь со нуналэ ик тодӥзы ке, Зар-Медло школаысь дышетскисьёс но дышетӥсьёс доры ивор кык нунал ортчыса вуиз. Йӧ улэ кошкем пияшлэн песятаез Данилэз тау карыны лыктӥз. Дедушкаез благодарность сётӥз, сэре кузьым сётӥз солы. Ми быдэс пиналъёсты, быдэс школаысь линейкае люкамы. И отын пиналъёс адӟизы, конечно, и верамы но вал Данил сярысь. Физкультура урокын но та возьматэ, и туж етӥз пинал. Сямыз но туж умой талэн. Етӥз шуыны уродлы ӧвӧл, а умойлы етӥз ведь со. И компанейский, а мар-а шуом, туж ин, и пиналъёс но сое куто бордазы. Ачиз но со туж ин энергичный пинал. Кышкасьтэм но кужмо луэм сяна, Данил мукет быгатонлыкъёсыныз ушъяськымон вылэм. Он хорошо рисует. И всё. Он все может поделки делать. Ачиз 7 аресъем пияш лэсьтэм ужезлэсь пусйымон луэмзэ уг но вала кадь. Кизилияськыны но уг малпа, котькин со интыын озьы ик лэсьтысал, шуэ. За его героический поступок мальчик будет награждён от главы муниципального образования Дебёсский район Глухова Александра Леонидовича. Тау карон вӧзы чакламын на кузьым, нош ӵош дышетскись эшъёсыз понна Данил данъяськымон адями сяна котыр ласянь адӟем карымон, адскымон но котьку юрттыны дась луись эш. Светлана Оконникова, Елена Плотникова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дыкужым понна ватсаса тыронъёс. Соосты абонент тыриськон шуыса ниманы ӵекто энергетикая Россиысь министерствоын. Коньдон электроезъёсты выльдыны чакланы кутӥськоз, верало ведомствоын. Али ӵектонэз эскеро, калыклэсь малпанзэ юало. Со умоен лыдъямын луиз ке, тыл понна толэзьлы быдэ лыктӥсь платёжкаын эшшо 1000 ватсаськоз. Тыриськонъёс 20 манетысен 100 манетозь йылыны быгатозы. Министерствоын пусъё, ӵектон выль ӧвӧл. Европаын со кемалась кутӥське ни. Абонент тыриськонъёслы дорамы соглаш кариськизы ке, дыкужымъя министерствое арлы быдэ 240 миллион манет вуоз. Дэбес ёросысь Лесагорт возёсын туэ ар ӵоже котькуд скаллэсь шорлыдын 6000 килограммен йӧл кыскыны ужпум пуктэмын. Мийым 6400 килограммен усиз вал. Трос йӧл кыскон понна скалъёсты вылӥ пайдалыко сиёнэн сюдыны кулэ. Но озьы йӧллэн ас дуныз будэ. Со дыре ик вузан дунъёс кулэсмо. Вуоно арын пудо гид пуктыны кулэ, со понна пунэмаськоно луоз. Та дырозь кредитъёстэк ужаны быгатӥмы вал, шуэ возёслэн кивалтӥсез Олег Серебренников. Юн бадӟым процентъёсыз кредиттэк вырим. 24, 25 ӵекто вал процент в 15-м году. А тани 16-тӥ арын 16 процент ӵекто ни. Обязательно басьтоно луоз. Сое-то можно ни вормыны, йылтоно на пудо. 43 ар фермамы сылӥз ини, всё куашка ни, и соин выль таре пуктоно обязательно. Выльем ке пуктэ, милям дальше улыны туж ик секыт луоз. Элькунамы эшшо одӥг выльдэм-тупатэм трос ужъёсты быдэсъясь центр усьтӥськиз. Таяз учыре Алнаш черкогуртын. Табере паськытатэм «Мои документы» МФЦ ужъюртын ӧнерчиос нунал ӵоже ог 100-лэсь ятыр адямиослы юрттэт сётыны быгато. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Субсидии, компенсации, получить талон. Валентина Фёдоровалэн куинь нылпиез. МФЦ-е трос нылпиё семьяослы субсидия басьтон юанэн вуиз. Юрттэт ӝегатскытэк сётӥзы. Выльдыса усьтэм ужъюртын черодъёсын дырез быдтоно уг ни луы. Ваньмыз ӵош, матын документъёсыз но, мукет проблемаос, вдруг кыӵе справкаос кулэ. татчы обращаться кариськиськом но, ваньзэ лэсьто. Очередьёсын ни со ласянь секытъятэ, да. Ну, татчы вообще-то электронный чередын султӥське, сразу пыриськом но, котьку свободно. Чередын но ум кынтӥське сразу. Трос ужъёсты быдэсъясь центр алнашъёс понна чылкак выль сӧзнэт ӧвӧл. Черкогуртын со 2011-тӥ арын усьтӥськиз. Соку татын куинь укно гинэ вал, али юртэз выльдэм бере сизьым луиз. МФЦ-ез паськытатон регистраци палаталэн ужан радлыкез вылын но шӧдӥськиз. Мы уже приём документов не занимаемся. Занимаются полностью специалисты данной услугой МФЦ. На нашей площадке в Алнашском районе остались одни государственные регистраторы, которые после, скажем, приёма специалистов МФЦ обрабатывают этот пакет и передают обратно в МФЦ для выдачи документов заявителям. Оглом татысь ӧнерчиос сюлэсь ятыр федерал, элькун но муниципал юанъёсъя юрттэт сётыны быгато. Кылсярысь, табере музъемез адями вылэ гожтон понна кадастр палатае сяна МФЦ-ысь ӧнерчиос доры но вазиськыны луэ. Алнашын та кыкёзэтъёс туннэлы одӥг юртын интыяськемын. Одӥг программаын принимать кариськом, результатэз сыӵе ик ведь луэ. Турттэ вал, адями пуктӥз корка, шуом ведь. Со коркаез пуктыны кулэ кадастровый учётэ. Солы, этот, БТИ лэсьтэ техплан. Техпланэз келяны ми доры но может лыктыны, со техпланэн сдать карыны, соос доры но, результатэз одӥг: кадастровый паспорт о постановке на кадастровый учёт сётӥсько соослы. МФЦ сӧзнэтлэн эшшо одӥгез выльдӥськонэз гуртъёсын герӟаськемын. Усьтӥськизы ини 1 декабря территориально обособленные структурные подразделения, кудӥз ужалозы, ну, ми кадь ик, милесьтым ужъёсмес ик нуозы муниципальной образованиосын. Сизьым муниципальной образованиосын Алнашский районын. Ёзэтъёс усьтӥсько муниципал кылдытэтын сюрслэсь ятыр улӥсьёсыз ке. Интыосысь ӧнерчиос доры 17 пумо юанъёсъя вазиськыны луоз. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз утён амалъёсты утчазы удмурт мерлыко огазеяськонъёсысь но тодон-валан сётон ужъюртъёсысь ӧнерчиос. Ижкарысь Эшъяськон юртын мерлыклэн нылпи садъёсын, школаосын но муниципал кылдытэтъёсын валче ужамзылы сӥзем семинар ортчиз. Ужрадэ нимысьтыз ӧтемын вал Пичи Пурга, Ижкар, Кияса ёрос но Дэри ёросысь Хохряки муниципал кылдытэтысь делегатъёс. Ӵапак отысь анай-атайёсын, кивалтӥсьёсын но дышетӥсьёсын ар ӵоже валэктон, анай кылэз вӧлмытон ужъёс нуиськизы. Пумиськонын йылпумъянъёс лэсьтэм сяна, нимаз юанъёсты но эскеризы. Туж потэ вал, пе, удмурт кылэз трос мед кылоз шуыса. Но туннэ нуналлы со удмурт кылэз кылэ мынэсьтым гинэ, малы ке шуоно радио ужа со вакытозь, куке нылпи садикын ай. Выходной нуналъёсы ми кылзӥськиськом удмурт радио, но удмурт кылын вераськиськом ми соин семьямы, атаеныз вераське со ӟуч кылын. Вань-а министерстволэн планаз, в управлении дошкольного образования планъёсыз паськытатыны удмурт кружокъёсты нылпи садъёсын? Тӥледлы просто кӧня ке кулэ тодыны на мукет анай-атайёслэн кыӵе малпанъёссы. Если тӥляд вань огъя сыӵе ик малпаськись анай-атайёсты, тӥ быгатӥськоды вазиськыны администрацилы, более того, тӥ даже огнады но быгатӥськоды, но соку ещё но со весомой луэ ни. И тӥляд садикады кулэ радъяны сыӵе ужез. Сое кулэ кылыны, ӧз ке кылэ, тӥ вазиськиськоды уже управление дошкольного образования. Если озьы но ӧз ке кылэ, соку вазиськиськоды милемлы. Юанъёсын артэ ӵектонъёс но чузъяськизы. Удмурт кылэз нылпи садъёсын паськыт вӧлмытон вылысь ӧнерчиос пӧртэм амалъёс дэмлало. Кулэ пинал мед ужалоз, улоз, дышетскоз, сиськоз, изёз именно сыӵе группаын, кытын вань удмурт кыллы, удмурт кылъя кыӵе ке но национальной элементъёс, шудонъёс, со ик шудонъёс, шуом, например, куклаос ик сыӵе, кыӵе ке краеведческий солэн мед луоз уголокез. Семинар улсын мусо анай кылы вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы но «Удмуртлыко удмурт кыло семья» конкурсын вормисьёсты пусйизы. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Малпаськытӥсь кино учкыны ӵекто Ижкарын. Татчы 2014-тӥ ар понна куинь устоосыз фильмъёс ваемын. Соос документалистика ӧръя быдэстэмын. Ижкаре вуттэмын «Цурцула», «Великие реки Сибири», «Бирюса» но «Два дурака, которые совсем не дураки» фильмъёс. Соосты быръиз нимысьтыз комиссия. Учкемын вал Россия режиссёръёслэн 235 картинаоссы. Лэсьтэмын рейтинг, отчы 20 фильмъёс пыризы. Ӵапак соосты возьматозы Россиысь пӧртэм каръёсын. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.